Isso mesmo, mano. Tem um catedral. Xerife. Meu Deus. O Papa João Paulo esteve aqui.